Hvað er að gerast? Hvað er þetta? Hvað er að gerast? Hvað er þú? Þetta álfari? Hestur? Þetta álfari? Hestur? Í herberginu hjá mér, ertu búin að vera þetta í alla nótt eða? Hvað er þú að gera hér? Þeir ekki að vera. Heiðu. Guð minn, þetta er nú líklega það skrítnasta sem ég hef lent í þar að vakna með hestin í herbergi hjá mér. Fyrirgefðu, hvert hann er rólegur, þetta er bara ég. Alveg rólegur. Alveg rólegur, er þetta alveg heill. Hún er mamma brjóluð. Hvernig komstu eiginlega hingað inn? Og hvað heitirðu? Og hvað ertu að gera hérna? Og hver á þig? Og af hverju ertu hérna? Hvað er að gerast eiginlega? Sko, mér hlýtur nú eiginlega bara að vera að dreyma. Sko, ég verði eiginlega Sko, mamma, hún á alveg örugglega ekki þennan hesta því að ég veit að mömmu líkar mjög illa við hesta. Þannig að gæti verið Einar frændi, hann hefur allavega farið á hespa. Hann stíg og tannaði á. Þetta ég gerði þig. Það best að reyna. Haldi honum bara rólegum. Allt í lagi. Við finnum pappa þinn eða kallinn sem á þig. Bara dálítið skrýtið að vakna svona. Hvað ger ég núna? Þetta verður eitthvað vesen. Býttu hérna í smá stund. Ég ætla nefnilega sína að sjáðu. Sérðu, hérna er líka svona hestur, alveg svo þú, sérðu, talaði við hann, svona, hoppa bói, hérna er nefnilega svona hestur sem þú getur spjallað við, svona, sérðu hann, á meðan að sveppi fyrir aðtúa hvort að mamma sé heima og allt svoleiðis, býttu alveg kjör, mamma! Mamma! What? Skrapp í búð? Mamma! Alveg þannig típist að mamma þurfa að fara út í búð akkurat þegar að ég vakna með hestin í herbygginu. Já. Svona. Hopp og bæ. Hérði. Nú er ég að hespa ekki líka. Kopp. Það ég leiðist þér. Sjóðu, ég var að koma í smá göngu, sjóðu. Hérna er sandkassinn minn, sko. Hérna er hann. Hérna er sandkassinn, þetta er ekki flottur. Hérna er jákvættu. Ég held að væri nú ekkert vitlust að hringja í Villa. Hvort að Villi sé heima. Ég er nú ekki heyrt að Villi sé einhver afskaplega mikill hestamaður. En hann hefur farið á hestbak og hann er mjög svona úrræðagóður með hesta. Eigum að hringi Villa? Já. Skulum hringi Villa, já. Fondi. Svona, stopp. Alveg kjur. Sveppi hringi Villa. Alveg kjur.
Best að kveikja tækin. Komdu, sjáðu, ég þarf að miða á húsið hans Villa. Svona. Alveg heitt út. Svona. Villi! Villi, ertu þarna? Villi, heyrir í mér? Dásöfbi, heyrir þér? Já, hæ, heyrðu? Þú verður að koma til mín eins fljótt og hægt er. Er þetta merkilegt, Sveppi? Já, það er mjög merkilegt. Það er hestur inn í herbygginu mínu. Inn í herbygginu þínu? Já. Ég þarf aðeins að græja mig. Já. Og svo kem ég. Yfir og út. Yfir og út skipti. Jæja, heyrðu. Það er vill allra að koma, það verður fínt. Þá bjargast það örglega allt, sko. Jæja, það er vill allra að koma, þannig að... Þá kannski getur hann hjálpa mér að reyna að koma hestinum út eða eitthvað svoleiðið, sko. Hestur, býttu hérna og meðan að Sveppi skiptir föt. Allt í lagi. Af því að ég nenni ekki að vera í náttfötum. Ég ætla að fara í einhver önnur föt. Þetta alveg grafkjur og ekki kíkja. Núna. Vili, sérðu þið? Sérðu þið hestinn? Hérðu, er þú kúr ekki? Já, ég kom bara tilbúinn. Sko, við þurfum eiginlega að, hann er búinn að labba á alla hluti, við þurfum eiginlega að ganga hans frá, sko. Já, svo hann trafk ekki á öllu. Er hann ekki svangur? Jú, hann er örglega svangur, sko. Ég kom að brauða því ég vissi það að hestar borða brauð. En það? Það eru alltaf út í haga af því að brauð er búið til úr grasi og þeir bara borða einhverjum frumbrauð, heitir það. Hefur þú nokkuð átt hest, Vili? Nei, ekki álfurinn, ég bjóð hann eins til vélhest. Risa stóran, ég setti fullt af fólk inn í hann og þau kallið hann trójuhestinn og það var leiðinda business úr því í seinna meir. Já, en hérna heldur hann vil ekki smjörið og osti? Nei, ég held að hestu sem er mjólkuróðulana, þeir borða bara brauð beint. Aha, svona já. Ef það var í kúrekaleik. Finnst þú vera heppin, reyngari? Finnst þér það? Ótrúlega Heldur við getum ekki fara á bak? Jú, jú, þá fer maður upp á ketta, sko. Já, ég veit það. Þarna, ég veit það. Þetta töttutöði minn, ítir að mig. Yrðu vinur. Ertu brjálaður? Þú skalt þú passa þig. Hann er fullbúti, hann er nefnilega orðið vinur minn, sko. Já, já. Okay. Ég skal hálpa þér á bak. Hæ. Og gerir svona. Já. Stífur henni í. Já. Tilbúið, við búið. Ó, gamli. Ó nei. Togaði í tauminn, þannig stýrir honum, sko. Já, ég veit að, ég veit að. Þannig stýrir honum. Já, ég veit að, ég veit að. Svo gerir það svona, þá gerir hann eitthvað. Svo áttu að hvísla, ég kann það. Svona, já. Ég er að hvísla og tala við hann. Þetta er ekki smá, ég er bara að hespaki inn í herbergi. Þetta er flottasta leikfang sem þú hefur átt. Já, eftir gresinni kemur maður ríðandi hesti á. Arizona er staður sem hann hefur mætur á. Kléfetti er hans fákur. Þetta er rólur. Sveppi, stýrið honum. Já, ég er að reyna það. Ég er að reyna, ó, ekki fara í... Passaðu dótið. Já. Nei, hestu, ekki stíga á dótið. Mamma, Sveppi, verður biluð. Já, tóttu dótið frá. Vá. Þetta er ekkert smá skrítið. Heyrðu, Villi. Villi. Já. Ég er með frábæra hugmynd. Veist hvað við getum gert? Við getum farið í alvöru kórekaleik. Já. Allt í hestin. Svona. Ég fann nefnilega þetta fína teppi. Já, já, Sveppi á teppi. Sveppi teppi, nú ríðum við berbak. Svona. Nú er ég búin að teppa leggja hestinn. Nei, brauð, gamli. Nú er rétt. Svona. Geimdan og meðan ég næ í byssubelti. Skal gert. Ég er búin að leita að vilja sköfultönn ansi lengi. Nú ætla ég að finna hann og láta hann finna fyrir því. Hvar ertu? Þú nærðu okkur aldrei lifandi, sheriff. Það var alveg eins og þú hefði skotið mig, sko. Fannst þér ég ekki deyja flott? Jú.
Þetta var svona, látlaust samt tilkomi mikið. Gerum núna að ég sé búin að ræna peningakistu og þú ætlir eftir mig og ég er að reyna að fela hann að þú kemur að mér í miðjum klíðum. Alltaf, og ég er á hestinum. Já, þú ert sheriff. Þú lærir mér aldrei á þínum ferfæta hesti, ég er á vetnishesti. Þú ert bara á einhverjum póní. Ég heiti Stjáni Lögga. Einhvers staðar er hérna Bói. Krókodíla sýkið. Heyrðu, er þú Willy Skövultón? Hvert hefðu þú? Aldrei. Þú sért að fara að minni. Ég lær mér aldrei. Minn skaut því í löppina. Við skulum taka hann fastan. Ó nei, bestu skýla sig bak við hestinn. Skoteldur hestur. Býttu stikkleikur, stikkleikur. Nú er rétti með teppið hinni megin. Býttu, þú mátuð ekki byrja fyrir ég segi. Ok. Komdu hestur, við þurfum að flýja. Komdu. Tja, tja. Nei, er að koma. Nú tek ég að þig peningana á hestinn, Pílagrímur. Svona, er ekki allt í lagi álfurinni? Minn fékk lifnapillu. Nei. Hvað var að gerast? Minn stekkur á bak á hraða ljóssins. Hvað var að gerast? Þú bjargaði mér. Sérður, farað aftur á hestbakkinn og þinn sé svona bjarga mér. Ok, minn tekur einu stökki upp á, sko. Já. Og þinn er svona tvosamur bak. Gottu, vinur minn. Gottu, spýt þú hestur. Ég var að tala við sveppa, vinn minn. Minn sé svona alveg að deyja hérna. Inn í sólalagið. Alveg að deyja. Aldrei gefast þau upp. Þetta er ekkert smá gaman, maður. Þú ert besti hestur sem ég þekki. Og ákvæm við langar að eiga hann. Þú átt að hann kom inn í herbyggið? Já, sá að fund sem finnur. Segir sá sem lyktin á. Já. Gifæð. Við ættum alltaf að bindum hann hérna og svo getur fengið sig á vatn. Já. Jæja, gamli hestur, við vil ætlum að fara að fá okkur smá djús og þú býðir á mig. Djús í tána, gamli, ertu tilbúin að skutla okkur heim? Þú ert hestur, ég er strákur, tralalalala. Það er svo gaman að vera hestur. Eða þannig. Það er sem þetta mikilvæg gaman. Það er auðvitað mjög gaman. Nei, þannig er hesturinn minn. Já. Ég er búinn að leita og leita á honum. Já, bara takk fyrir lánið eða eitthvað. Er hann tangó búinn að vera stiltur hjá okkur? Já, hann er búinn að vera mjög stiltur, þetta er búinn að vera mjög gaman, sko. Glæsilegt. Takk fyrir pössununa, strókar. Já, bara okkar var ánægjan. Ári. Bless, hestur. Bless, hestur. Vá. Þetta var nú skrítið bara að vakna með hestin í herbygginu sinni. Já, svo allt í henni kemur bara einhver að taka hann. Þetta var spes, maður. Ég var með hest hérna hjá mér í dag. Í dag. Og ég ætla að semja það lag. Eða pínu nýtin sætan brak. Já, nú er lag. Já, nú er lag. Þessi hestu var rosa sætur og fín. Og fín. Hann var dálki skýtur og samt. Já, pínu. En það gaman var að ríð honum. Já, segi. Álfa væri meiri nóg. La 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 ræ. La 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 ræ. Alla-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 
Thank you.
Það er alltaf ykkur að vesen með þig. Já, nú er ég að þreyttur. Nú vil ég kúra, konta kúra. Svona, þetta er ekki fínt bara svona. Gæsa tímabili byrja. Þið brauð? Ég sakna þessir. Já.